Hello everyone, welcome back again. The lesson of this script, this video, you are going to study the new lesson. It talk about useful cooking verbs. Useful cooking verbs คำกริยาสำหรับครัวกินที่เป็นประโยชน์คำกริยาสำหรับครัวกินที่เป็นประโยชน์ Are you ready? If you are ready, let us go and practice by yourself. And then make your understanding by yourself. If you are ready, let us go and see the detail of this lesson and then practice it. Let's go. The first word, crush. Crush. ตำบดตำบด Next word, mash. Mash. บดให้ละเอียดบดให้ละเอียด Next word, mix. Mix ผสมเข้ากันผสมเข้ากัน Next word, melt. Melt ละลายละลาย Next word, grill. Grill ปิ้งย่างปิ้งย่าง Next verb, simmer. Simmer ต้มด้วยไฟอ่อนต้มด้วยไฟอ่อน Next verb, peel. Peel ปอกเปลือกปอกเปลือก Next verb, grate. Grate ขูดขูด Next verb, squeeze. Squeeze บีบคั้นบีบคั้น Next verb, pour. Pour ทอกเททอกเท Next verb, slice. Slice ตัดเป็นเปียงซอยปาดตัดเป็นเปียงซอยปาด Next verb, stir. Stir ขนขน This lesson break here. See you the next video, the next lesson. Thank you very much for all of you have subscribed, followed all of my videos to encourage me create the new video, the new lesson for you. Many thanks again.